tuleb puidu hoida perenaine Eveli Tooming ja need asjad kõik, mis siin on Avinurmes tehtud ja kus see ettevõtte asub, kus te teete neid? Ettevõtte asub kohe meie õue peal, ehk et meil on ka oma külalistele hea näidata, et see, mis siin puiduaidast kõik leiab, on valmistatud Avinurmes ja täitsa üle õue on meie tootmise hoone, kus siis 20 usinat töömesilast, ehk meie töötajad neid tooteid valmistavad ja koha peal teevad. Ja töötegijad jätkub Avinurme puidukultuuri traditsioon säilib. No ma loodan küll, et seda töökultuuri, mida meie siin edasi kanname, et laastukorvi punumine ja puidust õude valmistamine, et seda me küll kanname edasi. Et ega me kiidelda ei saa üle liia oma valikuga, et aga me hoiame oma töötajaid ja siiamaani oleme suutnud edasi kanda seda traditsiooni. Kas me võime öelda, mis on siis kõige huvitavamad puidutooted Avinurmes, mida kõige rohkem ostetame? Soovitakse? No meil ostetakse erinevaid tooteid, loomulikult piimakannud, puukorvid, turukorvid, pitmikukorvid, lastemänguasjad, see nimist on tegelikult väga lai ja oleneb väga sellest, kas on Eesti klient või on külaline kuskil välismaalt, et seal on natuke maitse erinevused ja valikute erinevused. Kui kaugelt maalt on üldse turiste või ostjaid siia jõudnud? Meil on käinud Austraaliast inimesi, meil on Kanadast käinud inimesi ja nad lähemad maad Saksamaa, Soome, Rootsi, et need on sellised võib-olla igapäevasemad, aga on jõudnud väga-väga kaugelt inimesi siia. Tänavune aasta on kõikis majanduslikus mõttes küllaltki eriline. Ka selle korona tõttu, kuidas see kassega teid mõjutab? See mõjutas meid väga suuresti. Et meie viimane grupp oli 13. märts ja pärast seda oli siin kandis vaikus. Aga meie otsustasime, et ikkagi kas või hambad ristis, et peame vastu. Ja nüüd on õnneks korona taandunud natuke ja ka inimesed uuesti teepuiduaita leidnud. Nii et tegime tööd lattu rohkem, täitsime siis oma varusi ja